Ари аҩыза апрограмма ала акурсқәа рымҩаԥгара еиҿкаауп Аԥсны ҩыџьара, Гагра ақалақьи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рыҟны. Ҳтәыла акурорттәқәеи атуризми рзы аминистрра иаԥнаҵаз аԥҟара инақәыршәаны акатегориа змам, иара убас аҩбатәи акатегориа змоу аекскурсиа мҩаԥгаҩцәеи аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа еиҭагаҩцәеи рзанааҭтә зыҟаҵара ашьҭыхразы акурсқәа ирхыслароуп хышықәса рахь знык, актәи акатегориа иаҵанакуа хәышықәса рахь знык. Атуризм азы аинструкторцәа рквалификациа здырҳалароуп ркатегориа ашьҭыхразы. На базе нашего Абхазского госуниверситета с 2016 года создан Центр по подготовке специалистов в сфере туризма и гостиничного дела. Исходя из чего у нас с первого года были проведены курсы подготовки экскурсоводов, методистов и инструкторов горно-пешеходного туризма. Уже третий год мы занимаемся по этой программе, но в этом году мы посчитали необходимостью, с поддержкой Минтуризма мы проводим впервые на общеобразовательной базе курсы повышения квалификации с итоговым получением или присвоением квалификации и выдачей сертификата соответствия повышения квалификации экскурсовода, гида-переводчика. Мчыбжьык иалагӡаны аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа ирымоуп алшара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа рлekциақәа рзыӡырҩра. Дара хырхарҭала еиԥшӡам, убас Аԥсны аҭоурых, аетнографиа, агеографиа, адиндырра, аекскурсиа дырреи уи амҩаԥгара аметодикеи, ацхыраара лас уҳәа амаҭәарқәа роуп. Екскурсоводгьы, нас, рекскурсиақәа анымҩаԥиго, нас, аҭоурыхгьы иҳәар ами, нас, убарҭ, нас, есышықәса, нас, ҿыц иҟоу, егьи, нас, аҭоурыхҭҵаара адырраҿоума, егьиоума, нас, убри ираҳҳәоит. Сара Аԥсны аҭоурых, нас, 19-тәи, 20-тәи ашәышықәсақәа роуп ирасҳәо, ус иахысуеит, нас, ауаҩы Аԥсны дықәнагалеижьҭеи уажәы, нас, ҳаамҭа аҟынӡа. Акурсқәа рҽыршоит атеориатәи апрактикатәи хәҭақәа рыла. Убас атеориатә анхыркәшахалак, апрактикаҿы аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи ирҭаалоит. Имҩаԥысуа акурсқәа зыҽрылазырхәуа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәи рфотосахьеи наргар ауп. Иара убас ихадырҭәаароуп арзаҳал. Амра Зарандиаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.